2025-mi Illermi siullerpaamik aallakaatitsinitsinnut tamassa ukiortaamilu tamassi pilluaritsi. Sammisassaqaaluppugut, nersornaasiinerit una atuagaq saqqummeqqammersoq imarisaa sammissavarput. Donald Trumpip ernera Donald Trump Junior ullaaq manna tikittoq Illermi sammissanngilarput. Kisianni naggataatigut mitaartunik takusaqarumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartora siulleq aajuna, tassa Nukaaraq Berglund Kommuneqarfik Sermersooq aqqutigalugu nersornaaserneqarnini siullermik, tamassa pilluarillu. Qujanaq. Tassa ukiorpaalussuarni Nuummi angerlarsimaffeqanngitsuni juullikkunni aaqqissuisarnera pillugu taamatut nersornaaserneqarputit. Immaqa nammineq kajumissutsimik suliaqarnissat ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Kajumissutsimik suliaqarneq uanga soorlu pisussaaffittut isiginnaartarpara. Qanoruna. Arlaat ikiugassaappat imaluunniit sunaluunniit suliassaappat. Tassa suliassatut isiginnaartarpakka. Taama uanga. Apererusunnarpoq qanga aallartippit taamatut suliaqartarlutit? Ukunungarpiaq angerlarsimaffeqanngitsunut juullisiortissarnermut tunngasut 2006-imi aallartipparput pingasuulluta. Taamani suleqatikka saaffigigakka ikioqqullunga aallartitseqatigaakka. Aap, 2006. Ja. Nukaaraq, uterfigeqqissavakkit. Aap. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi inuit tunniusimalluartut soorlu nukaaqqatut ittut sisamat decembarip 20-ani nersornaaserneqarput. Nersornaaserneqartut sisamat tassaapput Max Audibert Tideridaamiit, Gudmund Josefsen Ittoqqortoormiinit, Andrine Jensen Paamiunit aamma Nukaaraq Berglund Nuummit. Kommuneqarfik Sermersooq taama allaaserisaqarpoq. Max Audibert nersorniarneqarpoq ukiorpassuarni Tideridaami qaannamik kultureqarnermik attassiinnarnissamik suliniuteqarnera ingerlatitseqqinneralu pillugit. Atuarfimmi aqutsisutut meeqqanut inersimasunullu katersuuffimmik immikkuullarissumik pilersitsisimavoq. Maxip aallussinera nunatsinni pissartanngorniunnerni ujaminnattaannik arlalinnik kinguneqarpoq. Gudmund Josefsen nersorniarneqarpoq Ittoqqortoormiini qimussertarnermik kulturi peqatigiiffik Qamuteq 16 aqqutigalugu siuarsarneqarneranut qasusuilluni suliniuteqarnera pillugu. Gudmundip suliniutimigut qulakkeerniarpaa ileqqutoqqap eriagisaasup ingerlateqqinnissaa aamma meeqqat inuusuttullu qimmiuteqarnermik qimussimillu sukkaniuttarneq pillugu ilinniarnissaannut periarfissanik pilersitsisimavoq. Andrine Jensen nersornaammik tunineqarpoq Paamiuni peqatigiiffilerinermi ukiorpassuarni suliniuteqarsimanini pillugu. Tamaani ataatsimooqatigiinnermik ataqatigiinnermillu pilersitseqataasuuvoq sammisani soorlu juullip orpianik ikitsinerni, ataatsimoorluni niaqatigiinnerni aamma innuttaasunut immikkut ikiortariaqartunut tapersersuinini pissutigalugit. Nukaaraq Berglund nersornaaserneqartussatut toqqarneqarpoq Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut juullimi aaqqissuussinernik suliai pillugit. Taassuma aningaasaliisussanik katersisarnera namminerlu kajumissutsiminik suleqataasussanik ataqatigiissaarisarnera aamma nukaaqqap suliniutai suliffeqarfinnut peqatigiiffinnullu isumassarsitsisartuusut Kommuneqarfik Sermersuumi allaaserineqarpoq. Ja, taamaasilluta nersornaaserneqartut takuagut assaa. Tassa ukiorpaalussuit kajumissutsinik suliaqarsimavutit. Taava nersornaaserneqarnera inuttut qanoq atorluarsinnaaviuk? Maani nukissanni aamma suliinnarnissamut tunisigaluartoq. Kisianni tassa imaaliarsaalereeratta suleqatigiit taakkua immaqa taartissatsinnik aamma ujarlernermut immaqa kajumissaarisutut, suttut atorsinnaavarput. Tassa Nuummi angerlarsimaffeqanngitsuni taamatut aaqqissuussinermi suliaqarsimagaangasi immaqa aamma utertitsiffigineqartarsimassuusi. Aa, ilaana, taakkua sullitagut angerlarsimaffeqanngitsut aamma kisimiittut ilaasaramik, taakku qujaniartaqaat juullikkunni taamatut aaqqissuunneqartumut ilaagaangamik. Ja. Nukaaraq, uterfigissavakkit tassa ippassaq pisarneq malillugu Inussivimmi timersornerup ullua aamma ingerlanneqarnikuuvoq Kommuneqarfik Sermersuup aaqqissuutaanik. Tassa massakkut attavigisussanngorparput. Timersullammanngortoq Minik Møller Platou. Hallo, hallo. Hallo. Minik, siullermik timersullammattut toqqagaaninni pilluakuttoorit. Qujanaq. Nalunngilara sulisutit kisianni qujanaq piffissaqarfigigatsigut. Nersornaaserneqarnerit illit qanoq tiguiuk? Upperiminaatsilaarpara aamma allat peqataasut pikkoreqimmata aamma taakkua timersullammaareerput uanga isinni. Tassa angusarissaartarninni suna tunngavilersuunerpaasarpa? Imminut piumaffigineq immaqa taanna pingaarnerpaavoq. Taavalu anguniakkat sooq aallartinnerluni imminut apeqqutigisariaqarpoq. Dini Gamesimi tassa unammeriaatsit arlallit peqataaffigisarpatit, taakkunani sorleq illit nuannariviuk? Tamarmik immikkoortitaqarnanga tamaasa nuannarigakkit taanna timersuut nuannaartuugami, tassami. Nuannaarsuarpara timersuut. Kisianni pikkoriffiginerpaasarpara eqitaq. Aappi, taava uku orpissuit qiterlerminneq, Han Gamesilu aamma taakkua tassani ingerlaarlualaartarpugut. Tassa assit sarsuaterujoorpagut. Kisianni tassa Dini Gamesimi nukersorfiungaatsiartarmat qanoq sungiusartigisarpit? Sapaatip akunneranut ulloq allortarlugu sungiusartarpunga. Taava freerninni nerilluinnartarlunga. Nukkassartarfinniunerusoq. Taamatut nersorneqarneri ilinnut qanoq, qanoruna, tupaallassimavit nersornaaserneqaravit? Assut, assorujussuaq ilimaginngikkaluarakku, tupannaqaaq oqaasissakka allaat tammaarlutik. Pilluaqquneqangaatsiarsimassuutit. Aappi. Tassa ilittut angusarissaarsinnaasut kinguaariit tulliuttut piariilernerlutik. Tassa ataasiakkaannguit taamatut takusinnaavakka piareeriartortut aamma misigittagartoorsuanngortussanik peqarpoq suli. Saqqummeeralerput qujanartumik. Tassa qaammataajunnaapput Avannaata Arctic Gamesimi Ilulissani unamminissassinnut. Tassunga qanoq piareersimatigivit? Qaammatit pingasut sioqqullugit piareersarnikuuvunga. Suli trænernera allanngornikuunngilaq, ingerlaarujuinnarpunga. Nersorneqarninni aamma allanngortinnavianngilara. Ingerlanera ajunngereerpoq. Minik, timersornerup ulluani timersullammattut toqqarneqarnini pilluaqqigit, taavalu qujanarlu aamma peqataasinnaagavit. Uangattaaq qujanaq. Ja, tassa Nukaaraq nalunngilara aamma illit peqatigiiffilerineq soorlu timersornermut tunngasunik aamma suliaqartarsimavutit qangaanerusoq. Ippassaq pisunneq malinnaavit? Naamik, piffissaqarnikuunnginnami ippassaq ilaquttagullu ataatsimooratta. Juullimi. Qangaanerusoq kisianni tassa bestyrelsini allanilu suleqataasarsimavutit. Ja, aamma sungiusaasutullu timersortutullu pisarnikuuvunga aap. Tassa ilinnut pingaaruteqarpoq aamma taamanimiilli taamatut akuunissaq. Suu, ila. Tassa nalunngilara Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut pillugit suliaqarninni nersornaaserneqarputit. Piffissaq qanoq atortigisarpiuk? Amerlanertigut ukiakkut septembarip naajartulernerani imaluunniit aallarteqqeqqata missaani piareersalertarpugut arlaannik aningaasaliissusanik ujarlerluta. Taava qinuteqartarluta, allattarluta, ataatsimiilluta piareersakannerigassat arlaatigut iliuuseqarfigisarlugit. Taava aamma tunissutissat atortussallu isumagineqarnissaa aamma piareersarlugu. Qanoq tulleriiaarlugu agguaqatigiinniarsaasarpugut suleqatigiilluta arlaliulluta. Qanoq, soorlu aningaasaliisussarsioraangassi qanoq iliortarpisi, qanoq soqutiginnittoqartigisarpa? Tassa misissukannertarparput fondit imaluunniit aningaasaliisinnaasut sorlerpiaat tamakkununnga sammisatsinnut tulluartuunersut imaluunniit taakkununnga tunioraasinnaasarnersut. Taava taakku misissoreeraangatsigit immersugassanik qinnuteqarfigisarpugut. Taava ilaanninngaanniit itigarsinnaasarpugut. Kisianni amerlanertigut ukiut kingulliit taakku tunisartut tunisiuaannangaattarput. Oqartoqarsinnaava ima tapersersuilluartoqartartoq ilissi suliniutissinnut? Aa, ilaana. Tupinnaanertumik ila amerlasarput tapersersuisut kisianni qanoq oqassuunga. Ikiortissarsioraanni naammattunik aningaasaliisinnaasut qarpoq imaluunniit aamma tunissutissanut ukiorpaalunngortunut ittoq aamma tunisisarpoq akeqanngitsunik, pisiniarfiit nerisassaarniarfiit, qanoq. Mamakujuttunilluunniit pisannaassanik ilaanni aamma akikilliliisarput taava aamma igaffik ukiut kingulliit taanna igasuusarpoq aamma. Ila tapersersuisoqartaqaaq. Aap. Taava soorlu taamatut aaqqissuussigaangassi sutitsisarpisi? Tassa aallartikkatta taamani 2006-imiit. Meeraanitsinni angerlarsimaffimmi juulli ingerlasarnera. Taanna aallaavigalugu aaqqissuisarpugut. Nereqatigiinneq juullerpaluttunik taavalu kinguleqqiuserlugu orpiliarluta, pisannalluta, taava aamma tunissutissarsilluta. Aamma taassuma taakku akornanni aliikkusersuisoqartarpoq. Assigiinngitsunik ukiup ingerlanerani. Sumiittarpisi? Ukiut siulliit katersortarfimmiillatsiarnikuuvugut taava taakku aallartittuusugut pingasuulluta atuarfimmi ilinniartitsisuuffitsinni. Festsaaliani aamma juullisiortitsisarnikuuvugut. Kisianni taanna mikivallaalermat katersortarfimmut uteqqikkaluaratta. Taava ukiup ingerlanerani aamma igasussat apeqqutaasaqigami aamma taakkua ila igasussat pingaarutilerujussuugamik. Taava igasut assigiinngitsut aalajangersimasut kajumissutsimik igasartut paarlakaajaatilermik. Naggataatigut tassa igaffik una anginerumaarmat, tapersiimmallu takananiittalernikuuvugut. Soqutigineqarluartarpoq, aa. Ilaana, tassa ukiut qassit qaangiupput coronap nalaani. Ataatsimoortitsisinnaajunnaaratta tassa unnuisarfinni juullisiortitsinissaq aaqqissuuttarnikuuarput. Taava aperigaluarnikuugama taamani juullisiortitsisarneq taakkunani ingerlassinnaanersoq. Tassa uagut ila tassami ataqatigiissariginnersoq. Naamik imaluunniit taamaatissanerput taakku nammineq, naamik atorfissaqarattagooq. Taamaatissanngilarput. Aamma malunnartarpoq atorfissaqartinneqartoq. Ingerlajuarsinnaasoq, aap. Nukaaraq, uterfigeqqissavakkit, tassa Kommuneqarfik Sermersuumi nersornaaserneqartut ilaat, ilittulli nersornaaserneqartoq massakkut attaveqarfigisussanngorparput. Maxi, pilluarit. Ja, qujanarsuaq. Tassa taamatut nersornaaserneqarneri qanoq tiguiuk? Qujavunga taamatut tiguara. Nuannersoq. Qujavunga. Tassa atuarfimmi aqutsisutut meeqqanut inersimasunullu katersuuffimmik immikkuullarissumik pilersitsisarputit. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva taamatut suliniuteqartarnerit? Qanoq oqassaanga, immaqa oqaluttualaassaanga naatsunnguamik taava pasinartinnerussaaq, meerarama uanga atuarpunga atuarfimmi. Taava sorpassuit ilinniartarpunga, 11-it ukioralerlunga taava tuluttut aallartippugut ilinniarluni. Taava lektiot siulliit takkupput tuluttuinnarmut, uanga Frankrigimi peroriartorpunga. Taava tuluttut lektiot atuarlunga, ataatsimiluunniit oqaaseq pasisaqaanga. Ilaquttakka ikiorsiinnanngilaat tamarmik tuluttut oqaluarniarput. Taava tamani akisusaffik siulliit lektiot ilaa. Taava utsersiinnanngilaat atuarfimmi oqarluni naamik ajornarpoq. Taava inuit silamut, amugarpunga silamut illoqarfissuarmit. Aperisarlunga lektiot tiguullugu. Taanna periuseq atuarfimmit fag tamanut meeqqanut atortarpakka atuartunut kisianni uanga inuttut sunaluunniit soqutigisaraarakkit soorlu qajartornermut allallu assigiinngitsorpassuit nipilersornermut inuit ornittarpakka aperigalugu qanoq pilerpat ila ikiorusuppput ila akineq ajorpoq ila assut tapertarusuppoq. Tassa taamatut atuarfimmit periuseq atortarpara. Tassa immaqa ulluinnarpoq. Maxi, tassa nalunngilluinnarpara qaannamik unammersuartarnerit ingerlanneqartarneranni illit aamma qitiulluinnartarputit, tassa unammersuartoqartillugu angusarissaarluarlusi peqataasarpusi. Meeqqat illit akuutinnissaat pingaartippatit, soormitaava taamatut suliniuteqarnissaq pingaartippiuk? Meeqqat qajartorusuppoq. Taava meeqqat pingaartippaat qajartorusupput. Uanga qajartortarpunga, piffissaqarpunga, una ulapinnaajorpunga. Taava piffissaq periarfissaqartillunga taava qaammat qajartorusuppoq, meeqqat qajartorusupput. Kisianni ima oqarluni, kinaluunniit takugaangakkit maani nunarfimmi tikittartut iliornitsisut inuit assigiinngitsut. Oqargaangamik qajartorusuppunga taava qaammat qajaq aajuna atorsinnaapput qanorluunniit. Taava qajartortarput. Taava tassa taamatut ingerlavugut. Meeqqat nuannaarsimassapput aamma nersornaaserneqaravit? Naasiuara. Immaqa. Taamaassinnaavoq. Ja. Max Audibert, tassa qujanarujussuaq taamatut peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanarujussuaq. Bye. Bye. Ja, tassa nersornaaserneqartut aamma takuarput. Nukaaraq apererusuppakkit soorlu taamatut kajumissutsimik suliaqarnissoq Maxi aamma piffissarujussuaq atortarpaa meeqqat peqatigalugit taamatut qaannamik sammisaqartittarpaa timersortillugit. Taamatut suliaqarnissinni aamma inuppassuit naapittarsimassuasi. Aa, ilaana. Tamakkununnga soqutigisaqaqatigiit, tapersiiniartut, ikiuiniartut, allallu piumassutsiminnik suliaqarusut naapittarpagut ilaana. Nuannertaqaaq taamatut inussilluni allattut aamma. Ullutsinni kajumissutsimik sulisarneq qangaanerusumik sanilliullugu qanoq ippa? Qangaanerusoq taamani eqqumaffigineqarpallaanngilaq kajumissutsimik sulisut immaqa amerlanerupput taamanikkut. Ullumikkut kajumissutsimik suliaqarniaraanni qanoq. Piffissaalatsinarsinnaavoq ingammik Nuummiilluni illoqarfimmi angisuumi. Kisianni tassa piffissaqarfigerusukkaanni tassa piffissaqarfigineqarsinnaavoq aamma. Soqutigisat aallaavigalugit aamma immaqa. Akissarsiaqanngikkaluarluni suliaqartoqarsinnaasarpoq. Pisariaqartitsineq tunngavigalugu, ja. Taava tassa immaqa apeqqutigerusussinnaavara aamma ukiorpassuit taamatut illit suliaqarninni qanoq kaammattuisinnaavit isiginnaartut eqqarsaatigalugit? Immaqa imatut kaammattuisinnaavunga sinerissatsinni aamma atorfissaqartinneqarsinnaapput taamatut ingerlatsitsinerit. Taakku immaqa aamma arlaatigut iliuuseqarsinnaapput. Ja pisariaqartitsineq imaanngimmat akissarsiassat piinnarlugit ilaatigut sulisartut. Ilaatigut aamma soqutigisaq pisariaqartitsisut tunngavigalugu iliuuseqarusunnarsisarami utaqqiinnarnani. Taava apererusut aperisinnaapput qanoq iliorsinnaavugut, qanoq suliagut ingerlatsissinnaavugut. Taava. Nukaaraq Per Lund, qujanarujussuaq taamatut oqaluttuarsinnaagavit aamma pilluaqqeqqikkusuppakkit, suliatit pillugit nersornaaserneqaravit. Massakkut aamma nersornaaserneqartut ilaat tassa maani Ittoqqortoormiuni attaveqartussanngorpugut. Guðmund Josefsen. Ja. Tassa attavigaarput, haluu, haluu. Haluu. Tassa Guðmund Josefsen nersornaaserneqarpoq Ittoqqortoormiini qimussertarnermik kulturpeqatigiiffik Qamutseq 16 aqqutigalugu siuarsaaneranut qasusuilluni suliniuteqarsimammat. Tassa suliat pillugu taamatut nersornaaserneqarninni ilaatigut ileqqutoqqap eriagisaasup ingerlaqqinnissaa aamma meeqqat inuusuttullu qimmiuteqarnermik qimussimillu sukkanniuttarneq pillugu ilinniarnissaanut periarfissanik pilersitsivutit. Soormitaava una suliniutit taakkua pingaartissimagitit? Taakkua uanga namminertortugamikka missaarigaakku qamutsikkut sukkanniuttunik ilaareerpunga Tasiilami nunaqarmat. Taava Ittoqqortoormiini nuunnikuuara 16-imi. Taava taamani atortippunga qamutit peqatigiiffia. Taava kajumineqartuinnartuni innuttaasunik aamma qimmeqartut suisaalerput aamma tamatta. Aamma unaali qamutsissuit atorteqqiitippata suisaartuseqaat tamaani ilikkagaqartulerpugut aatsaat. Aamma kajumineqartoq. Najugaqarfigisanni qimmeqarneq tassa taakkua qimussertarneq eqqarsaatigalugu qanoq killiffeqarpisi? Suli suisaalerneq ilikkagaqartigilaarparput. Ilikkagaqartoqartarparput aamma Ittoqqortoormiit ilikkagaqartarpaat. Qajaanik piniartut aliinertaraluarpaat sukaniusuumitsi tornassin. Kisianni soorunalimi nalunngilakka aamma suuttarmik sukaniuttartut alaasiakkaanni. Kisianni tamatta amerlatinnikuupput soorlu amertertiaqqat. Meeraaqqat, meeqqat, inersimasut, nuliakkaat, alipaat, tamakkua tamarmik aamma qaansi, qamila qaansilaat, tamarmik ilaalernikuupput. Taava innuttaasunik aamma kajumikaarulerpoq, misigisat ilaqulaasut soorlu peqalaasimasut, paninequlaanngikkaluarlugit kajumititarput. Soorlu pinnaaq unammiiliaraangat sukaniutikkaariaraangata kajumititarput. Kalerisimaaleqqiaraangata unsiuartinni tamakkuinnermut kajumititarput. Taama qaarpaa. Unaali qamussuini ilaangatta misilaamik kajuminaqaaq. Innuttaasunik angaammi aamma kajuminarpoq Ittoqqortoormiit peqalaanerani kajumikaarusuaq. Torrak. Aamma torraqigami, nuanneqigami aamma taamatut pisoqarnera. Tassa nalunngilara atuarfimmut soorlu immaqa aamma takornarianullu Taakku eqqarsaatigalugit suliniuteqartartusi. Qanoruna akuutinneqartarpisi qimussertarneq eqqarsaatigalugu? Taakkua eqqaasinaartuinnaq Ittoqqortoormiinneq qimmeqartut, Ilorminngaanniit soorlu Centraliminngaanniit aqunneqartarput. Taakku kisianni tamarmik qamutsitartut peqanaat ilaalerput. Tamakkisaata qimmeqartutut qamutsigisarpugut. Taava aamma umiarsuit tigiaraanni tikikku. Qimmeqartarneq qimmiaq qimuttartut. Tamarmik aamma qamutsipput angatateqalaalerput. Taamatut suliniuteqartarneri pillugu eqeersimaarlutit nersornaaserneqaravit, nunaqqatigiillusi tamanna nersornaaserneqarninni qanoq tiguneqarpa? Pituaqqusiileqaat nunaqqatigut. Aap. Tassa aamma iminnoqartarput ajunngitsumik taanna imaattarpoq. Tuppoq. Kukkuneqanngitsumik. Aamma taanna unnuk kajuminnarpoq taama orpineqartartuni immittaasut. Kuimoon, tassa nersornaaserneqarnerit taava qanoq atorluarsinnaaviuk? Suli qiimsuukkut taakkua taamani qamutsinik eqqartulerneq aatsuusaartuaansuara. Aamma imminut misiginarpoq taamani pineqartuni. Suli piumattuseraattartigivoq pileqaqqinnissannut taamani tunuliaqarnerni nersornaaserneqarnerni kajuminnaqaaq. Suli eqqartulerusaassuartaat. Ja, tassa taamaasilluta Kuimoon Josefsen attaveqarfigaarput, pilluaqqigillu, ajunnginnerpaamik kissaappassi, ajunnginniarisilu. Qujanaq, ilitilu. Ja, massakkullu sammisamut allamut saassaagut. Una atuagaq Inge Ilko Egedep atuakkiaa decembarip aallartilaarnerani saqqummersinneqartoq sammilerparput. Siullermilli atuakkap imarisaa paasinialaassavarput. Hej. Atuakkiara saqqummerpoq Ikiortissarsiorneq nukittuneruvoq. Atuagaq Ikiortissarsiorneq nukittuneruvoq Ikuala Forlag aamma Platou Grafik aqqutigalugit naqiterneqarpoq. Saqqaalu Arnaq Petersenimit qalipanneqarluni. Atuakkap imaraa meeraanermi misigisat aqqusaakkat annernartut tujorminartullu. Inersimasunngornermut nassarneqartarneri taakkulu kingunerluutai aammalu aappariinnerliornermut pissutaaqataasinnaasartut. Atuakkami aamma pineqarput aappariit assigiinngitsut pingasut. Tamarmik aqutsisunik nillertunik anniartitsisunillu aappaqartut. Pineqartut anniartut nukippassuit atorlugit akersuussimasut tunniutiinnartut ilaatigullu ikiortissarsiornikkut aniguisut atuakkami atuarneqarsinnaapput. Atuagaq misigissutsimut sakkortulaarsinnaavoq kisianni qularinngilara iluaqutaassasoq. Ja, atuagaq pillugu paasisaqareeratta pulaartugut aajukua siullermik tikilluaqqorusuppara atuakkiortoq, tassa Inge Ilko Egede aamma Saqqaminngaanneersoq Nuummiittoq, Madeleine Gabrielsen Mattaliit tamassa. Siullermik isiginnaartut pinerullugit Inge imaat apereqqaarusuppakka, qanoq imminut ilisaritissinnaavit? Inge. Sumiuuvit? Narsami inunngorpunga peroriartorlunga. Kisianni aamma meeraanera annertooq inuusuttuuneralu Igalikumiinnikuugama aamma Igalikormiutut taasarpunga. Atuakkiortuuvutit aamma suut soqutigisarivigit? Erinniorneq taalliorneq. Erinarsornerlu immaqa ilaa. Igalikumi Taakkua appittartunik aamma erinarsortuusarputit ilaa. Aa. Suli aalluppatit, aa. Aa, tassa, ja, suli erinniorneq taalliorneq aalluppara. Kisianni gruppikkalu, gruppeqatigiilluta appisimaartarnerput akuttuvoq. Aamma ungasikkatta. Aa. Qanormaa taaguuteqarpa taakkua peqataaffigisatit? Igalikormiut kinguaavisa. Aa. Nipilersortartut. Nuannersorsuit. Sanianiippoq aajuna Saqqarmioq Mattali Gabrielsen, illit qanoq imminut ilisaritissinnaavit? Madeline Gabrielsenimik ateqarpunga, Saqqarminngaanneerpunga. Massakkut Nuummiipputit, ilaa? Ja, Nuummiippunga. Suu. Saqqaq issileruttorpoq immaqa tamassa. Ja. Nuannersoruttorpoq. Aa. Ja. Yes. Tassa atuagaq una saqqummersitat, ikiortissarsiorneq nukittuneruvoq. Soormitaava atuakkiareerusussimaviuk? Tassanngaannaq pajaaq siorna isumassarsiarivara, meeraanermi pisut inuusuttuunermi aammalu immaqa inersimasuunermi aappariinermi pisut, annernartut, qanoq pinerpoq, peerusuttuaannarakkit, piigaqarusuttuaannarama. Taava siorna isumassarseriasaarpunga atuakkiornikkut peerusullugit. Oqaasinngorusuttunga immaqa taamatut. Aa. Tassa, atuakkiorninni suna angorusussimaviuk? Iperaaneq, isumakkeerinninneq, ingerlariaqqinnerlu. Atuakkiortussanngoravit tassa Saqqaq aamma suliangaatsiarujussuusarpoq atuakkiorneq. Qanoq suleriuseqarsimavit taava, qanoq isiorpit atuakkiornialeravit? Piareersangaatsiaqqaarpunga immaqa misigissutsikkut. Nunatimaasiortarlunga, kisimeerujussuartarlunga. Taava meeqqakka oqaloqatiginerini paasitereerlugit, misigissutsikkut piffissatigullu, imaannaanngitsorsiulaassallunga. Taava piareerama tassa allallunga aallartippunga 2024, ila ukioq ataaseq qaangiuppoq. Qanoq sulineq saniatigut allappiuk imaluunniit piffissaq qanoq ilinerani atuakkiaanangittariaqarpara? Taava sulinerma saniatigut, immaqa unnukkuunerusoq. Ilaannilu tassa pikkunartorsiorfimmi, artorsarfimmi aamma sinik ajornartarami. Taava immaqa aamma taanna iluaqutigalugu unnuami sinissaarunnermi aamma allannermut atortarpara. Atuakkiassat aallartittussanngorakku tassa Ikuala aqqutigisimavat naqiterisitsisarfik. Qanoq isiorpisi? Tassa qanoruna, kingorna inuttaa ilisarisimalereerlugu kingorna paasigakku, saqqummersitsivimmi peqartoq. Karina Platou, ja. Ja. Taava tassuuna, tassa ullut ilaanni oqarfigigakku, atuakkiorusuttarlunga, imaluunniit aallartereernikuusunga. Taava tassa taama isumaqatigeriasaarpugut tassa saqqummersitsivia aqqutigalugu saqqummersitsinnaallugu. Ingi, soormitaava taamatut qulequtsersimagit? Qulequtaq una, qanoq, pissarsiarinikuuara nukkanni qangalaaq. Taanna oqaaseq atormagu qanoq pinerpoq, qamunga isernikuugami. Taava ukiut taakkua toqqortariuaannavinnikuuara taanna qulequtaq nalullugu sumut atorniarlugu. Kisianni puigorneq ajorlugu. Taava atuakkioruttorlunga ullut ilaanni taanna saqqummeriataarpoq. tassungaana atugassara. Inuttut aamma taamatut atuakkiorneq piumaffiginninnerusimassooq? Assut. Aallarteqqaarama artorsangaatsiarpunga immaqa misigissutsikkut. Uppernarsillugu immaqa nerriviup qaavanut qaqilerpakka, meeraanera, inuusuttuunera. Taanna sakkortunikuuvoq. Mattaliit aamma illit inuttut alloriangaatsiarnikuuvutit ukiut qulit kingulliit, taamatut soorlu atuakkiaq una assigiinngitsunik imalik soqutiginarluartorlu eqqarsaatigalugu illit inuttut allorialerninni qanoq aalajangersimavit alloriarnissaq eqqarsaatigalugu? Arlaleriunitseriaraluartarnikuugakku atuasuujunnaarusullunga taava iluatsinngisaannarakku. Taava eqqarsartalerama uannut akuerisariaqarpunga ikiaroortarlunga. Kammalaatikka akuerisariaqarpakka inoqatikkalu. Taava taamatut eqqarsaannaavillunga. Unitsikkakku taamaallunga. Taanna uteqattaarlunga uannut akuerivunga taamaattuuninnut inoqatikka kammalaatikkali. Taava ajornannginnerulluni qimanneri. Taava iluarsuaarluni, taava iluatsillugu. Taava pujortassaalerama aamma taamatut eqqarsaqqillunga. Uannut akuerivunga pujortartarama. Kammalaatikka akuerivakka pujortartartut inoqatikkalu akueralugit. Taava aatsaat iluatsillugu. Taava iluaralugu taanna utikattaartarpara. Taava aamma imissaalerama aamma taanna uannut akueralunga amaartarninnut kammalaatikka inuillu. Taava aatsaat oqinnerujussuugami taanna akuersineq, imminullu akuerineq, isumakkeerinninneq. Taavalu akisussaaffik angisoorujutsigullugu. Ja. Assa. Ingi, tassa meeraanermi peqqinnanngitsumillu aappariinneq pillugu atuakkiami allaat aserisaqarputit. Soormi taava, nalunngilara siuliani oqaatigigit pisariaqartissimagit anninnissai. Soormi taava, ila atuagaq ippassaq atuarnerani paasivara ilaqutariit taakku aallaaviupput. Ilaqutariit meeraaneranninngaanniit aallaaveqartut aallartiffigivatit. Taava ilaqutariit inersimasunngoriartornerani meeraasut taakkua inuunerat, katitingaanerat, ilaqutariittut inooqatigiinnerat allanngoqattaartoq uani atuakkami sammivatit. Tassa atuakkiaq piviusoq aallaavigalugu oqaluttuarivat, kisianni aamma ilinnuinnaq tunnganngilaq. Taannartaa tunuliaqutaa nassuialaarsinnaaviuk? Ja. Danmarkimut nuukkaluarnikuugama. Taava tassani Danmarkimiinninni ilisarisimasartaarama kalaallit pingasut. Taava qanoq, immitsinnut ungasinnata nunaqarluta. Taava isumaqatigiikkatta naapilaartassalluta. Soorlu ullut 14-ikkaarlugit qaammat marloriarluta. Taava tassani paaseriasaarakku qanoq inuuneqartut. Taava nalaatsornerinnarmi qanoq. Soorunami kinaassusaat kissaatigivai isertuunneqassasut kisianni allaaserineqarusullutik. Taava aamma oqaluttuarnissara killeqalaartarpoq, ataqqisariaqarakkit ima kinaassusaat. Kisianni una oqaatsigisinnaavara, ullut ilaanni paasitippakka uanga nunatsinnut utilerlunga. Taava aperivaanga qanoq ilillunga, soo tassami. Qanoq ilillunga imaattortunga, oqarpunga tassa toqqissisimannginnama utilerpunga. Taava sunaaffa aappaa ukiut 20 Danmarkimiittoq, aappaa ukiut 10. taakku arnat marluk. Taava alloriarneq ajulersut. Tassanngaanniit aallartippoq. Ikiorusulersimavakka, angerlarneq ajulersut, imaluunniit alloriarneq ajulersut. Tassa taanna paasitippakka uanga tassa atuakkiorusuttarlunga. Tassa tassanngaanniit pinngoriartuaarput tamakku tamaasa. Immaqa tassami atuakkat marisaat tamaat oqaluttuarinngikkaluarlugu suunukua saqqummiukkitit atuakkami? Tassa una pingaarnertut allaaserivara meeraanermi nalaattat, misigisat, annernartut. Annernartut soorlu suut? Annernartut soorlu immaqa imigassartorfiusumi, persuttaaffiusumi, allatigullu timikkut serlersaarfigineqarnikkut, imaluunniit serlersaarfigineqangajannikkut, tamakkorpassuit nalaaneqartartut inersimasunngornermi kingunerlutsinneqartartut, katakkuminaatsut, qaqilerneqaqattaartartut, ingerlariaqqinnissamut akornutit. Aammalu aappariinnermut nassarneqartarsimallutik oqimaalutaasut. Tassa taakku uanga aamma nammineq aqqutiginikuugakkit. Taava taakku peerusullugit ingerlariaqqikkusullunga tassa sakkussamik aallersimavoq. Sakkortusimassooq aamma taamatut allanut pissutigalugu meeraanermi misigisat, imerajuttoqarfimmi peroriartornermi misigisat weekendimi nalliuttunilu taava sakkortulaartorujussuupput uani atuakkami eqqartorneqartut. Pikkunarsimassooq taamatut allalluni. Taamaappoq. Erseqqissaatigilaassavara atuakkami uanga kisima pineqanngilanga. Allat aamma meeraaneri pineqarmata. Kisianni uanga aamma qanoq, meeraanerma ilaanni aamma sakkortuunik aqqusaagaqarnera pillugu, soorlu assersuusiarisinnaavara, meeraanera tamangajaat meeraqatinni affarmi qallunaajunera pillugu una tagaasarnikuuvunga. Soorlu taakku aamma inersimasunngornermut nassatarineqarsinnaasimasut paasigakkit. Taakku aamma iperarniarnerani sakkussasuut atorsimagikka allaaserivara. Sakkussat taakkua uterfigiumaarpagut. Mattali illit tassa ukiut qulit ingerlanerani assaa inuttut taamatut alloriarputit, TikTokertartuuvutit, taavalu aamma qiimasuullutit. Illit meeraaninni immaqa utilaassagutta illit qanoq eqqaamasaqarpit arlaatigut immaqa suliarisimasannik? Ja. Imminut suliarinialeqqaarama imaannikuuvunga. Ilulissaq qimattariaqarpara. Ilulissaq qimanngikkukku uannut suliarisinnaarpasinngilanga. Taava ilinniariartorpunga Pituffimmut qinnuteqarlunga. Taava ilinniariarpunga tassanngaanniit imminut suliarilerunarama. Ila inatsiseqarnermut Pituffik. Taava arriitsunnguamik uannut suliariartuaarninni nalusannik. Taamani qassinik 25-nik ukioqarlunga feestaappugut suvugut ikerrulluta. Angooqarami uattut 40-nik ukioqaleruma ikiaroorsaarniarlunga oqarnikuugama 40-liigama ikiaroorsaarpunga. Taava tigorsuaarakku, taava kisitsigama ukiuni pingasuni. Periarfissillunga ukiut pingasut 28-liiguma. Kisippakka taamaallunga fantattorujuullunga. Naamik. Uanga 28-nik ukioqaleruma amaassaarlungalu ikiaroorsaarlunga pujortassaassuunga. Illarluta, nuannalluta, fantalluta. Taava immaqa taamani qarattama tigusimagamiuk. Taava suliariartuaarlunga nakeriunnaariartorlugit arriitsunnguamik. Taamaallunga naak Ilulissaq qimattariaqarpara. Pituffiliarpunga ilinniariarlunga. Taava arriitsunnguamik suliarerujoor. Taava Inuilimut atuariartaratta. Inuililiarnerit tamaasa atuariaraangama imaattarlunga. Inuilimmut atuariaqqaarama imaappunga ikiaroorsaassuunga. Taava utertarlunga unitsissimallugit. Taava Pituffimmeeqqikkuma, taava atuariaqqikkuma qaammatit pingasukkaartaratsigit praktikkeriarluta. Taava uteruma tassa pujortassaalerpunga. Ukiup ataatsip iluanni ila unitsinnikuugakkit. Taava qanoq pinerpoq angusaqarnaavittarlunga atuariarneri tamaasa. Taava inerissassistenti naammassivara tamanut atuajujunnaarlunga. 30-anillu ukioqalerlunga taamani. Assa. Taava akuerseqqaarluni aamma tupannartorujuuvoq, ilaa juullikkut aggeraangata, aalassattaratta nuannarinagit. Juullerpaluttulluunniit appikkaangata, imaalluta aliasullunga nuannarinagit. Taava imaallunga, aa, sooruna juullerpaluttut appimmat aliasunngitsunga, susungaana sooruna eqqumiigalugu. Taava eqqarsalerama, aa, immaqa ajoqqaakka akuerisimavakka. Taamaannarluni assaa oqiik akuersilluni. Taava nuannaarsuaarlunga. Taava juullertalerpunga, tassami nuannisarlunga, aliasukkunnaarlunga imaluunniit qanuunerpoq. Aap. Ja. Ingi, tassa ukua uani atuakkami aamma allaaserivat qaangiiniarnermi allorialernermi, assersuutigalugu aappariinnerliorluni inooqatigiinnermi kaanngassagaanni alloriassagaanni. Uani allaaserineqarpoq avissaarnermi oqaatsit tallimat atorlugit. Taanna aapparisaq, avissaarfigisinnaanngisaq inooqatigiinnerani suut nalaanneqartarsimasut. Tassa oqaatsit tallimat atorlugit nerriviup qaavaniitinneqartarsimapput. Qaangiiniarneq una eqqarsaatigalugu tassa oqarputit, inuit assigiinngitsut misigisaat aallaavigalugit allaaserisimagit. Taanna nassuialaaruk tallimat taakku oqaatsit atorlugit qaangiiniarneq atuakkiarisimagakku. Aappariinnerliorluni, aappariinnermi peqqinnanngitsumiilluni ingerlariaqqinneq ajornakusoortorujussuuvoq uanga isumanni. Asanninneq pissutaalluni. Inuppassuit ilaa oqartarput, asanninneq ajugaajuaannarpoq. Kisianni uanga uannut eqqarsaatigalunga taanna uanga akerlilerakku. Asanninneq ajugaatittuartarnikuuara kisianni paasivara uannut iluaqutaanngitsoq. Aappariinneq peqqinnanngippat taava uummatit imminut ikilerlugu imminut annersilluni ingerlariaqqittariaqarpoq peqqinnanngitsumiit anilluni. Taava uanga uannut iluaqutigisimasara una, uteqqiaqattaarluni ilaa asanninnermut asakakku, ingerlariaqqinneq saperlunga. Kisianni ullut ilaanni allattorsimavakka iliusai annernarnerpaat, ajornerpaat tallimat allassimavakka. Taavalu taakku sapaatip akunneri arlallit nerrivimmiitillugit. Maqaasilerukku imaluunniit nuannersortai eqqarsaatigalugit ilaa, utiinnassanerpunga ilaa tassunga pigaangat nukeerulluta, maqaasilluta. Taava taakku qiviartuartillugit imminut eqqaasertuartarpunga naa. Taakkununnga uteqqissanngilanga. Tassa taakku tallimat allattukkakka uannut iluaqutaanikuusimammata. Aammalu taakku ikiorsimasakka imaluunniit uanniit sakkussanik aallersimasut taakku aamma iluaqutigisimagamikku. Mattali illit qanoq kaammattuerusuppat naggataatigut? Taamatut inuttut alloriarneri soorlu illit nammineq Ja. eqqarsaatigalugu. Uanga imatut misigisimagama tassami soorlu eqqaareerpara Ilulissat qimanngikkukku ingerlariaqqissinnaanngitsutut misiginikuugama. Taava imaappunga okay, Ilulissat qimaqqaarlugu uannut suliarissuunga. Taava Pituffimmut qinnuteqaraluarpunga itigarama, ilinniarsinnaassuunga, ilinniarsimannginnama taamani. Taamaallunga tamarmillu nalullugit suunersoq. Taava aa igasinnaassuunga. Taava igaffittut ilinniariarpunga. Taava aatsaat Ilulissat qimakkakku. Immaqa aamma allat taamaassinnaapput ingerlariaqqinnaajuleruma allamut nuulaarlunga misilittariaqarpara. Taava allamut nuukkaanni taava aatsaat imminut piffissaqarfiginerulerluni imminut suliarinissamut soorlu uanga taamaattunga. Aatsaat uannut piffissaqarfigilerama Ilulissaniinnanga. Taava aatsaat uannut suliarisaarlunga kiisa ukiut qulit qaangiupput. Ukiut sukkat. Ja. Ja. Ingi, nalunngilara una atuagaq tamaat afslørissanngilarput, qaqilissannga atuartussat eqqarsaatigalugit. Aamma nalunngilara sakkussaalluartunut naggataatigut allaaserisaqartutit, sakkussanik siunnersuuteqarputit. Qanoq neriuuteqarpit, una atuagaq saqqummereerpoq, qanoq neriuuteqarpit naggataatigut? Uanga iluaqutiginikuugakku iperaanermut, isumakkeerinninnermut, aammalu nukittunerulernissannut, qularutiginngilara atuaasussat aamma arlaatigut iluaqutigissagaa. Ja, tassa sammisaq pillugu tassunga qujaffigigallarpassi, allamut saalaassagatta. Atuakkaminngaanniit allarluinnarmut saappugut, tassa mitaartut. Ilissi nammineq mitaartarnikuuisi? Pattali? Ja, mitaarnikuuvunga marloriarluta eqqaamasakka. Kammalaatikkalu mitaarnikuuvugut pingasuulluta. Taava imaallunga, naa, tikkujukooqarusuppunga. Immaqa assi takulaartuugutsigu. Ja. Assimi, suu. Sorlermiippit assimi? Qeqqaniippunga. Tikkujukuulerlunga imaallunga oqarama, naamik uanga tikkujukooqarusuppunga. Taava ilamma atitikkamikku. Qilersuusallugu katassinnaajunnaartillugu. Taava tusaasaarukkama. Taava mitaarpugut tassa René, imaallaat René oqaluullugu uangalugu nipitunermut mitaartoq oqaluttoq nipitooriummi oqartoq: Mattali nilliavutit. Taamanili taava pingasuulluta mitaarpugut asuli kaajallaaginnarluta. Taanna eqqaamasara imaattorlu siutikkama tuneqartut. Uffa mitaartut imminut isertuuttartut. Suu, taavalu ilisaritillunga. Illortaannik ataatanniillu. Qatanngutimma inaat saneqqukkatsigut. Taava ataataga imaalluni, aa, inga soorlu Mattali. Aqaguani oqarpoq: Ippassaq mitaaravit? Uanga suu. Naa, taavalu aamma ullut allarujuk mitaarluta aamma marluinnaalluta kammalaatiga eqqaamanngilara kinalu. Tassa mitaarpugut, pikivugut, pikivugut anillutalu. Mitaaratta, mitaaratta angerlalerlunga aappaarnaarussaanerata. Tassalu isersiinnaanata. Taava blokkit tunuatigoorluta apummiit nuusaliornikuugami avarunakkut. Taava taanna apummiit nuusaliarsuaq tulatseriarlugu igalaara sinittarfimma igalaava ammagami. Tassuuna qaqilluta, qaqeqqatulluta isertukassaavugut. Naa. Ingi, illimmi mitaartarnikuuit imaluunniit mitaartunik qanoq eqqaamasaqarpit? Mitaartarnikooqaagut. Aamma Igalikumi mitaarneq aamma atugaasorujussuugami. Utoqqaat, inuusuttut, meeqqat mitarrattartorujussuupput, taava aninissaq qunanartarluni. Ersilluta aninaveertarluta. Narsami aamma mitaarrattarnikuuvugut, pingaartittarnikooqaarput mitaarluta. Aamma eqqaamavara uanga ataasiaq mitaarlunga anigaluarama meeraqatikka ornissallugit. Aqqutaani qunusaartikkama utiinnarpunga angerlarlunga mitaarnangalu. Aamma nukara soraluaralu aamma suli ingerlakkamikku aallukkamikku suli maannamut qinngutsinni ima mitaartarput. Ja. Yes. Qujanarujussuaq Unnuk manna pulaarsinnaagassi ajunnginnerpaamik kissaappassi, Nuumminngaanniit aallaruit angalalluarina taavalu aamma atuakkiaq pillugu ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Tassa aallakaatitsinerput naammassilerparput, naggasiutissarpullu tassa tikipparput. Tassami nalliuttuni ilisarnaatit ilagaat mitaartarneq Uummannami suleqaterput Jens Thorin mitaartulerivoq. Kingumunaasiit mitaarneq aallartippoq. Uummannami mitaartoqartarpoq ukiortaaminngaanniit kunngit pingasut ulluata tungaanut. Uummannamilu mitaartulerineq assorsuaq soqutigineqartarpoq. Meeqqat angajoqqaat allallu ilaallutik meeqqeriviup saani mitaartulereerrattarput. Piffissami kingullermi mitaartarneq allanngoriartorpoq. Tassami illunut isertaarluni mitaarneq akuttornikuuvoq. Maannakkullu soqutigineqarnerulluni silami mitaarluni mitaartulerisunit malersuisaarluni. Mitaartulerisut ilaat naapipparput. Massakkut Uummannami mitaartoqarpoq. Mitaartoq aallarteruttorput, meeqqat nuannisarsuarput alutornartorujuullutik. Nuannertorujuuvoq, qilanaarisorparput. Alakkaanissarput assigiinngitsorpassuusarmat mitaartut. Aamma alla naapipparput. Massakkut mitaartulerivugut, meeqqat malersortittaarlutik. Nuannersorujummik mitaartulerivut. Mitaartut malersuilluta anaasiniarsarisarput. Taava qimaatitsisaarluta. Ima soorlu qimaasarpunga ikkuga. Mitaartuaq sakkortuut ajorpaa. Tassa imaatillit malersuiniarsarisarput. Qanormaa aamma mitaarneq malersuigaangameersoq. Mitaartulerisut ilaat isumaqarpoq mitaartarneq massakkut allanngoriartortoq. Mitaartarneq allanngornikorujussuuvoq. Qanga meeraagallaratta uagut. Illuni pulaaqattaarluta mitaartarpugut massakkut malersuinerinnanngornikoorpasippoq. Sakkortusinnaasarlutillu. Meeqqanut ingammik ilaaqiasut. Mitaarpiarnikuunngilaq qaqutigut. Qanormaa mitaarlunga illariaqattaarlunga aninga ima anaaniarsaralugu illariilit. Anaasilerluta illarluta. Qanormaa aamma nuannertorujuuvoq mitaartulerit. Masila arpalluni malersuisut. Ilai sakkortuumik anaasisarput. Mitaartarnikorujussuuvugut, assigiinngitsunik pinnattarnikuuvugut, mamakkuujuit sodavandit, kaagit, bowlit, kalaalimernillu. Uanga meeraagama mitaartarama, mitaarumajunnaarnikuuvunga qingara tamatigut ilisarineqartarpoq. Taava meeraallunga mitaakassakkumut illuni iseruma qingara ilisarineqartuaannarluni. Massakkut mitaariaaseq illuni iseqattaartarpoq qaqutikkut. Taava maani meeqqeriviup saavani mitaartulerisaqartarpoq anaaleraalluta imaattoq arlaannik malersuisaarlutik. Aluu, mitaartut. Illuni isertaarpisi? Suisi, malersuisaarpisi? Qanoq ippa mitaarluni? Imatut, imaluunniit imatut. Susarpisi angugaangassigit? Ilisaritippisi? Uanga ilisarassuunga.